Hello Mising appíng kumpa, silo anu video sépé okké ngo silo na o buluk dolung sé nan buluk okum sé dungku, so ngo video start dubona. Oko supak ngo rakang kapé lendung, édém ngo supak obhinetri sé okai atta bulu okum dung, sidong ké lenna gídung. Édém ngo ajok tongkan mobe, Chitralekha Doley mé. Oke dung katíl duto. Kato bí kangkanopé sé, séro sutakbo, supak Doiboki dress dém gabom danna gídubo tolopé, lenna dubo, supak bulu ajok dunggela, tolopé gísayebo, murong okum topé, oke ngolu ajok lédupé ngolu sin, buluk lédu lédupé ngolu sin gíyebo, oke kato kangkanopé, kaporopé, bík makeup artist dé kapé bitakji, oke supak ngolu bulu gípé bomna lenna dung ngolu, odok pisot ngolu sin gímínyebona, apa, oke ayop gílang, appíngé, kalai appíngé. Bulu gari ro gísarakbo supak. Jun ngonné sin silum ríksudungku rag gímé so, odokké ngonné guguni ko gorom gorom pé dogel gapé nani pak dobo sudung sinu, odokké bírmé ko sin Jun ké yowai ko ommé sidé, odokké ngolu supak dogela ngolu sin gayebo supak arang olopé start yebo, 9 ko ikabo, 9 bajikabo. Tani aipé gídung kangkolo, dek tani gídubo. এই নাৰায়ণ প্ৰতিপাদ গ্ৰহণ বিধি বিধান মতে ধৰিত্ৰী নামেৰে অৱনী কৰিছে। সাবধান, সাবধান, সাবধান কংস। যি দৈৱকীৰ বিয়া পাতি মহাসমাৰোহে আপোন পাহৰা যি মূৰ্খ কংস তই, চেনেহৰ ভগিনী দৰে দৈৱকীৰ গৰ্ভজাত অষ্টম পুত্ৰই সংহাৰ কৰিব তোক অৱলীলাক্ৰমে। মৰণৰ দিন তোৰ দুৰন্ত অসুৰ চমু চাপি আহিব দিনে দিনে। তাৰেই, তাৰেই, তাৰেই আজি অপূৰ্ব। ই কেতিয়াও হ'ব নোৱাৰে। অতি সঁচা। নিমিত্ত দিৱস।